Réanú sa fel Gaelach agus ag duine na réitóirí is anta sa tír David Goff isteach sa bhos go tráchttar dul le Brian Tyres agus David McCaig leis na rialcha nua a bhí nua. An Áth Cliath na Maigh Eo a habócht na deisna nua a chruthócht na rialcha nua dómh sa Sraith Allianz. Pictured vannacht leistigh den lína fehim idir má hastíana bhatha. Captain bhleag Cliath Eo-1-15. Council Goff go das san éir aige. Agus seomar a bheith an isise có Cillian McGuinness agus a rís tá siad a tuairt go leor Spórt do. Kevin Lehith agus tá cuis céim des le í bhéireann san aige Owen O'Donnell isteach a leor slí go tá na hant agus go dain féin tá cúil Babhta agus é Babhta'n son ag an bhar lár Páirce. A Brian dírig an scóirse díreach an gic amach caríomh in pass ó Owen O'Donnell an físe bhí aige. Dúnach go McHugh. A rís tá Spás Bracton son agus gan éon bhílar David Neary fear bhríoch bhí chiad hús a gceisiúd dianta go das agus tá bánan tá chuir aige Erwin féhéin agus bhfuil peint a facht gceisiúd peint an bhrá. Agus daine a cheap go méid go meach an cluthe brach le fedóg an réiteoir agus patúin luatha tá i lúint facht gesta imiróirí ar na rialacha. Se chun madnanis an gur chuna chuún isteach í McGuinness an chetágaí a seo a sé se go díal mar imir go Áth Cliath. Samuel go leor Brian nuair atá imirt ar na tríochain níl blá ag brú amachchan sin chun an cosanta chun gibh 15. Nis se chun Boland. Count an ord isteach aige agus bhfuil an bhirtíanta tá an chéadhagan ar kick gur fiú háfainte. Bhí Maigh Eo so go feidach an sin go dtí go bhfuair siad Boland sa fóca an sin agus bhí Spás aige agus cadé mar Chrócaigh ó fergal Boland. Tá riap techt amach Cliath san na Páirce agus an istá seans aige seo sa crú síos agus tá cinneamad dianta aige tá sin leistigh sa tas an bháin agus tá cúla bhfuil techt bhí ceap gannach agus tá na Maigh Eo agus sé Conor Reid an tóbánach atá sé sé háil. Bin nó a díntacht an fáróg in a céad tús ar an Maigh Eo, but Colm Reap a rís an teannach ar bhéach an cúlbaire an fár sa bhreis san ionsaí. David McBride leis an pass láb agus an Chrócaigh an dearna ó Conor Reid. Gan dá Dimmer Reap mar lánta sí a chábhíle sa séideag nuair a bhuaigh Maigh Eo Chrócaigh na hhéir faoi fethe. Sa sín beag bídach ógandach David McBride a rás chan cín madna dírig éachrách gan kick sa ar a chéine. Machan sa agus díreach leistigh an stúad 10 méadar tá an féile bhfuil díreach leistigh an búrne agus tá Maigh Eo gafach an tosaigh. Istigh a gcónaí lán chulaí na namánathe agus a rís madan an prep cosise sin. Nis David. Son. Mere fun imróí blá Cliath in a taobh than Park, so we've had a 3v3 incursion and Paul is going to bring the ball up to the 20-metre line. Agus Roinn O'Donoghue náfuil éon scór fachta fós aige seanis chun Maigh Eo chuir cháfainte chun tosaigh agus an héid sin dianta. Amachchan sa a ríist mánar tú seilehit súr aige Maigh Eo agus tá go leor ráhan an sa Erwin pas begáinín máil beidir go sé peinte ceart go leor bhí seantánar an tanna ceann ach tóg siad go fónam bhar é. Tamil anis le Áth Cliath agus dulchan cín mór dianta nuaigh aige. Sheridan a rás chan tosaigh an lís an himúil aige Gary Sice in a nifriocht na bhéidir imirt na Babhta an bheitla chulbáide Ciarán Kilkenny bhfuil a athraíonn na stíl sin riamh. Mar lán tosaigh tá sé leistíir den imirt anis agus deachreachta aige Brehir Martin. Buaicphointí cín go das chofad le Kevin na Hifreist ó Brillidiana an sanis ag an Gosint. Siúgarí Owen Martin. Brian O'Leary istigh Ciarán Kilkenny agus a réist annach luaisteach aige Áth Cliath ó cheann na Páirc tasnú le James Madden. Tá éile isteachchan san mar bhfuil dearúdram. Idir an dáling Roinn O'Donoghue isteachchan sa fachta aige Cón. Siúgarí David Neary.
Fergal Boland, work at a goal again. It's Leor son, couldn't finish doing the crane. Sean McMahon again, Luga Crócaigh and son. Mohan Harish McGuinness on Crab Cosh agus an Immer could have I me get shoot. Nish toss boss in a day of hole. Agus a Marshalley, Brugler. Lorna Park is to us. Tosh in the scapper and die. Tom Cousin Tony Tasna. Well, we Tony taking the Shirana. A tall free to against Sean Bugler. Díra chuscian 8 nuamad fáca ar a clog. Trastansa go dtí Conor Reid. Captain Maigh Eo faoi 3 bliain ahin. Lorach Rohir ó Ryan O'Donoghue and Mitch and Diant agus he took his tack go home in the fod again far bliain over it. Agus a ríiste léirú doing cecho mór agus farsing is atá an tinaló. Murphy. Díreach feh an 3 nuamad ledul. Tréach anish in the middle Maigh Eo will ceann eile fós Babhta against Sean Bugler and lehead has bought the scorála. Sheridan builteach again bechóir go leor son de bhleach Cliath a an ófa. Agus go dain Tom Conán sétantá bPáirc Chrócaigh. Tús chun le bíiste nua Sraith